Along my lava dinich and share it with was an phrasal verb play the kuaro to look something up to look something up to look something up ka English lo adebeyaro to locate or find a piece of information in a dictionary or on the internetမြန်မာလိုအဓိပ္ပာယ်လို့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ကိုလိုချင်တဲ့သတင်းအချက်လက်ကို dictionary ကနေရှာဖွေတာဒါမှမဟုတ်ဘူးဆိုရင် internet ကနေရှာဖွေတယ်လို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ဥပမာအနေနဲ့ဆိုရင်If you don't know a word, you can always look it up in a dictionary or on the internet. If you don't know a word, you can always look it up in a dictionary or on the internet. Means စကားလုံးတစ်လုံးကိုမသိဘူးဆိုရင် dictionary ကနေဒါမှမဟုတ်ဆိုရင် internet ကနေအမြဲရှာကြည့်လို့ရတယ်လို့ပြောချင်မှာဖြစ်ပါတယ် To look something up